schön, dass ihr wieder da seid, mit mir Bibel gemeinsam zu lesen. Herzlich willkommen. Halo semuanya, senang sekali kalian ada lagi bersamaku dalam membaca Alkitab di hari Minggu ini. Selamat datang. Heute wollen wir weiter über Josef, der Träumer, lesen. Hari ini kita mau lanjut dengan cerita Yusuf sebagai pemimpi. Lasst uns kurz die Augen schließen, die Hände falten und beten. Sebelum itu, mari kita tutup mata, kunci tangan, dan berdoa. Lieber Gott, wir kommen heute wieder zusammen und wollen deine Geschichte und Stimme hören. Segne uns mit Konzentration, damit wir gut zuhören können. Tuhan Yesus, hari ini kami kembali lagi bersama mau mendengar cerita dan juga suara-Mu. Berkati kami dengan konsentrasi supaya kami bisa mendengarnya dengan baik. Amin. Der Träumer. Josef wird in Sklaverei verkauft. Lesen wir von 1. Mose 37 und 39, Vers 1 bis 6. Pemimpi dalam Kejadian 37, 39 dari 1 sampai 6. Yusuf dijual ke perbudakan. Jakob hatte 12 Söhne, aber seinen Sohn Josef liebte er am meisten. Er gab Josef einen besonderen bunten Mantel. Josefs Brüder waren eifersüchtig auf ihn. Sie hassten ihn. Yakub punya 12 anak laki-laki, tetapi Yusuf adalah anak yang paling disayangi. Dia memberikan Yusuf mantel berwarna yang khusus. Saudara-saudaranya cemburu dan benci padanya. Josef hatte auch besondere Träume. In meinem Traum banden wir Weizenbündel zusammen, sagte er, und eure Bündel beugten sich vor meinen nieder. Josefs Brüder hassten ihn sogar noch mehr. Yosef bermimpi. Dalam mimpiku kita sedang mengikat berkas-berkas gandum, dan suatu saat berkas-berkas kalian bersujud menyembah kepadaku. Kakak beradik Yusuf menjadi lebih benci kepadanya. Josef hatte noch einen anderen Traum. Die Sonne, der Mond und 11 Sterne beugten sich vor mir nieder. Sein Vater und seine Brüder schimpften. Willst du damit sagen, du wirst über uns herrschen? Yusuf sekali lagi bermimpi, tampak matahari, bulan, dan 11 bintang sujud menyembah kepadaku. Ayah dan kakak beradiknya sampai marah. Apakah maksudmu? Kamu akan memerintah atas kami? Eines Tages waren Josefs Brüder auf den Feldern beim Hüten der Schafe. Als Josef sie besuchen kam, sahen sie ihn schon von weitem kommen. Sie planten, ihn zu töten, um all seinen Träumen ein Ende zu bereiten. Pada suatu hari, pergilah saudara-saudara Yusuf menggembalakan kambing ayahnya. Dari kejauhan terlihat Yusuf oleh mereka. Ketika dia bermaksud mengunjungi mereka saudara-saudaranya. Akan tetapi, mereka berencana membunuhnya supaya bisa mengakhiri mimpi-mimpinya.
Es wäre falsch, unseren Bruder zu töten, sagte Ruben. Lasst ihn uns in diesen leeren Brunnen werfen. Also rissen sie Josef den besonderen Mantel herunter und warfen ihn in den Brunnen. Tetapi Ruben berkata, rencana membunuh Yusuf itu terlalu buruk. Ayo kita buang dia ke dalam sumur. Kemudian mereka menanggalkan mantel Yusuf dan membuangnya ke dalam sumur itu. Ismaelitische Kaufleute kamen auf ihrem Weg nach Ägypten vorbei. Lasst uns Josef als Sklaven an die Ismaeliter verkaufen, schlug Judah vor. Da verkauften die Brüder Josef für 20 Silberstücke. Suatu kafilah orang Israel mendatangi mereka dalam perjalanan mereka ke Mesir. Dan Yehuda berkata, ayo kita menjual Yusuf sebagai budak pada orang Israel itu. Akhirnya dijualkanlah Yusuf dengan 20 shikal perak. Die Brüder tauchten Josefs Mantel in Ziegenblut und zeigten ihn Jakob. Mein Sohn ist tot, weinte er. Währenddessen wurde Josef nach Ägypten gebracht, aber Gott war bei Josef. Saudara-saudaranya mencelupkan mantel Yusuf ke dalam darah seekor kambing yang disembelihkan dan kemudian diperlihatkan pada ayah mereka. Anakku sudah meninggal, kata Yakub sambil menangis. Ketika Yusuf sudah dibawa ke Mesir, tetapi Tuhan Allah besertanya. In Ägypten verkauften die Ismaeliter Josef an Potiphar, einen Hauptmann des Pharaos. Gott segnete Josef und machte ihn erfolgreich. Potiphar setzte Josef als Hausverwalter über seinen Besitz ein. Di Mesir, Yusuf dijual oleh orang Midian itu kepada Potifar, seorang pegawai istana Firaun, kepala pengawal. Tuhan Allah berkati Yusuf dan memberikan dia keberhasilan. Potifar menjadikan Yusuf sebagai pengurus rumah dan mendapatkan kuasa atas rumahnya. So, es ist Fragerunde. Gott war immer bei Josef. Sogar als in ein Sklave in Ägypten war. Was denkt ihr? Stimmt das oder stimmt das nicht? Ada pertanyaan untuk kalian. Tuhan Allah selalu beserta Yusuf, bahkan dia dalam perbudakan Mesir. Apakah itu benar atau salah? Bagaimana menurutmu? Sicher habt ihr die richtige Antwort. Das stimmt mit Sicherheit. Gott würde seine Kinder, die an ihn glauben, nie im Stich lassen. Tentu kalian tahu jawabannya. Dan itu pasti benar. Tuhan Allah tidak akan meninggalkan anak-anaknya yang percaya kepadanya. Diese Geschichte habe ich von einer App, heißt Bibel für Kinder in Google Play Store. Cerita ini diambil dari satu aplikasi bernama Bibel für Kinder dalam Google Play Store. Es gibt noch weitere spannende Geschichte über Josef in Bibel. Komm am nächsten Sonntag wieder, wenn ihr mehr erfahren wollt. Masih ada cerita lanjutan Yusuf yang seru dalam Alkitab.
Ayo gabung lagi minggu depan kalau mau tahu ceritanya. Danke fürs Zuhören und Zusehen. Terima kasih sudah mendengar dan melihat. Ich bin Eileen und wünsche euch allen einen schönen Sonntag. Namaku Eileen dan selamat hari Minggu.